Pozdrav drugari, moje ime je Miloš. Dobrodošli na kanal My Fungi and Nature gde vas vodimo kroz čarobni svet gljiva. Neki od vas me možda već znaju, ja sam determinator pri Mikološko-gljivarskom savezu Srbije, suosnivač i predsednik udruženja Nesputanim putevima, autor knjige Gljive kopaonika i urednik stranice My Fungi koja se takođe bavi gljivama, odnosno gljivarskom tematikom. Ne bi bilo loše zapratiti tu stranicu ako vas već ova tematika zanima. Takođe, pored svega toga, održao sam i više predavanja mikološke tematike širom Srbije. Možda smo se baš na nekom od tih predavanja upoznali, a ako nismo, bit će prilike. Ostanite uz nas i naučit ćete sve što ste želeli da znate u gljivama, a niste imali koga da pitate. Pred nama je serijal epizoda koji će se baviti raznim temama iz oblasti mikologije, a ovo je uvodna epizoda u kojoj ću pokušati da objasnim neke najosnovnije stvari kojih ćemo se doticati u narednim epizodama. Šta su to gljive? Gljive su neki manji ili više kompleksni organizmi koji pripadaju svom zasebnom carstvu, dakle nisu ni biljke ni životinje, iako su ranije svrstavane u carstvo biljaka. Evolutivno su bliže životinjama, po nekim procenama različitih autora ima ih od preko 1,5 miliona vrsta do preko 10 miliona. Često na društvenim mrežama, u gljivarskim grupama vidimo komentare tipa zašto neko nije ubrao gljivu tako što je odsekao nožićem, nego je iščupao zajedno sa korenom, pa onda tako uništava gljive i tome slično. Gljive nemaju koren. Znači, organizam gljive je predstavljen micelijumom, odnosno spletom nitastih ćelija, odnosno hifa koje se protežu, odnosno prožimaju supstrat. Gljive ne možemo uništiti branjem ili sečenjem, nije bitno kako gljivu beremo. Jedini način na koji gljivu možemo, odnosno organizam gljive možemo uništiti je uništavanjem staništa, znači sečom šuma, preoravanjem livada i pašnjaka i tome slično. Ono što mi beremo, to je zapravo plod organizma koji se nalazi u zemlji, znači tog micelijuma. Ono što mi vidimo je zapravo reproduktivni organ koji nastaje u povoljnim uslovima kada gljiva, odnosno taj organizam micelijum, formira specifičnu tu spoljnu, da tako kažem, strukturu preko koje će dalje da se razmnoži. Sad, jedno veoma kompleksno pitanje i u mikologiji, a i uopšte u biologiji je šta je to vrsta. Za naše potrebe možemo da iskoristimo jednu jednostavniju definiciju, a to je da, na primer, dve jedinke pripadaju različitim vrstama ako ne mogu međusobno da daju potomke koji dalje mogu da se razmnožavaju. Znači, kod gljiva, odnosno u carstvu gljiva, ne postoji meleženje ili hibridizacija kao što to, na primjer, može da se desi u carstvu životinja gde imamo u veštačkim uslovima ukrštanje lavova i tigrova ili čak i u prirodnim uslovima gde možemo ukreštati magarci, konje i tako slične neke blisko srodne životinje. Kod gljiva to nije slučaj. Na početku sam pomenuo, odnosno pričao o carstvu gljiva, a sada smo pričali o tome šta su vrste. Carstvo i vrsta su dve različite taksonomske kategorije na različitim, odnosno sa različitim nivoima obuhvata. Vrsta je najniži taj neki takson, odnosno taksonomska kategorija, a između nje i carstva postoji više različitih drugih kategorija kao što su rod, familija, red, klasa, razdeo i tako dalje. Između svakog od njih možemo imati druge neke podkategorije, naročito ako se radi o nekoj većoj taksonomskoj kategoriji sa dosta predstavnika, odnosno pripadnica, onda se često te pripadnice grupišu u neke manje podkategorije, znači podrazdeo, podklasa, subfamilija, podrod i tako dalje. Sad između roda i vrste imamo još nekih, kako se zove, manjih taksonomskih kategorija. Za nas je najbitnija sekcija. Sekcije su, znači, grupe izuzetno blisko srodnih vrsta koje najčešće imaju neke, onako, baš slične karakteristike, pa ih je nemoguće međusobno razlikovati, ali to u neku ruku i olakšava, na primer, posao kada se priča o
karakteristikama tih vrsta, jer možemo da govorimo o karakteristikama cele sekcije, ne moramo da pričamo o svakoj vrsti zasebno. Najčešće o sekcijama govorimo kada govorimo o rodu Amanita, ponekad i o rodu Agaricus. Najčešće se u pisanom tekstu imena vrste i roda pišu kosim italik slovima, a imena drugih ovih taksonomskih kategorija, znači familije, reda, klase i tako dalje, uvek imaju iste sufikse na kraju, znači uvek se na isti način završavaju, tako da imamo, na primer, familiju Agaricaceae, Boletaceae i tako dalje. Znači, na osnovu tog sufiksa možemo prepoznati o kojoj taksonomskoj kategoriji se radi. Za red je Boletales, Agaricales, Pezizales i tako dalje. Sad, što se tiče naziva za kako se zove svaka ta taksonomska kategorija, znači vrsta i ove iznad nje imaju svoje latinske nazive. Sad, zašto su latinski nazivi pod navodnicima? Zato što oni najčešće istina vode poreklo iz latinskog jezika ili su tako formatirani, znači da izgledaju latinski, mada mogu da vode poreklo iz grčkog, iz engleskog, nemačkog, mogu čak da vode poreklo iz kineskog jezika i onda pravila izgovora koji onako nisu nešto preterano striktna, ne prate uvek pravila izgovora koja važe znači za latinski jezik, odnosno za da su to stvarno latinski nazivi, već se koristi izvorni izgovor i to je najčešće slučaj tamo kada se govori o nazivima koji su izvedeni od imena naučnika, mikologa i tako dalje, ili od lokacija. Tako da imamo, na primer, ime roda Jack Roger Sella ili Jules Angomices. Jack Roger Sella, kao što možete pretpostaviti, vodi poreklo od imena Jack Rogers, dok Jules Angomices vodi poreklo od imena kineskog mikologa Julie Yang, koji se tako zvao. Znači, kod tih, kako se zove, latinskih naziva, odnosno naučnih naziva, pravila izgovora važe ona koja važe za taj, odnosno izvorni jezik. Pored naučnih naziva, za gljive često koristimo i narodne nazive, međutim, narodni nazivi su nepraktični iz više razloga. Jedan od njih je to što nemaju sve gljive narodne nazive, znači narod, odnosno ljudi koji su se bavili sakupljanjem gljiva, nisu se trudili davati nazive svim gljivama na koje su nailazili. Najčešće su to bile gljive koje ili konzumiraju ili su prepoznali kao opasne ili su to česte gljive, znači koje su opasne i tako dalje, pa su onda imali potrebu da im daju narodne nazive. S druge strane imamo narodne nazive u različitim regijama određene zemlje, na primjer u Srbiji, koji su identični za različite vrste. Na primjer imamo vrstu Lactarius deliciosus koja se u jednom kraju države zove ruinica, u drugom se zove drugačije, a onda imamo vrstu Amanita caesarea koja se u nekom kraju opet zove ruinica, slično kako se zove prethodnoj. Tako da to stvara pomalo konfuziju i latinski nazivi, odnosno naučni nazivi su oni koji bi trebalo da se koriste i da imaju, da tako kažemo, prvenstvo, jer su oni jedinstveni za svaku vrstu širom sveta. Znači, naučnik koji se bavi gljivama ili botaničar ili bilo ko, amater, svejedno, iz Kine, Egipta, Australije, Amerike, Srbije, gde god, jednu istu vrstu će uvek zvati jednim latinskim nazivom, odnosno naučnim nazivom. Sad, neke zemlje imaju standardizovane domaće nazive, kao na primjer Mađarska, Nemačka, u Britaniji se radi na tome, gde oni imaju narodne nazive, gde je neko seo i smislio narodne nazive, da tako kažemo narodne nazive, za one vrste koje ih nisu imali, a za vrste koje su imali po više tih naziva, standardizuje, odnosno, rekao je, samo taj naziv može da se koristi, drugi više nisu, prihvatljivi. I to je, funkcioniše u tim nekim zemljama, međutim, kod nas nije to slučaj i, kako se zove,
Svakako i to ima negativnu stranu, jer ti novoizmišljeni ili kako god narodni nazivi nisu zapravo pravi narodni nazivi. Najčešće oni vode poreklo od latinskog naziva i predstavljaju tu neku taj neki suvoparni prevod latinskog naziva, odnosno naučnog naziva, tako da imamo nazive kao što su purpurno-crveni vrganj ili tome slično, koji su onako rogobatni, robustni, nepraktični za pamćenje i tome slično. Zbog svega toga, naučni nazivi su zapravo jedini, da tako kažemo, ispravni, odnosno najpraktičniji za korišćenje kada govorimo o vrstama bilo kojih organizama, da li su to gljive, biljke, životinje, bakterije, šta god. Na kraju moramo se dotaći i ekologije gljiva, odnosno načina njihovog života, odnosno dobijanja hrane, i gljive mogu da se podele na 3 grupe, to su saprofiti, odnosno razlagači, mikorizne vrste ili simbionti i parazitske vrste. Najveću grupu čine saprofiti, odnosno razlagači, i to su gljive koje se hrane trulom organskom materijom, znači već umrlim organizmima. Najčešće su to trave ili drveće i tome slično, mada postoji vrste koje se hrane, na primjer, keratinom iz rogova uginulih životinja i tome slično. Najpoznatije saprofitne vrste su polipore, znači drvenaste gljive koje rastu direktno na stablima ili panjevima tih trulićih kako se zove, vrsta biljaka, odnosno drveća, onda šampinjoni, sunčanice i tome slično, koje rastu u travnatim sredinama. Sad, sa druge strane imamo mikorizne vrste. Sad ta mikoriza, odnosno simbioza između gljiva i biljaka, najčešće stabala drveća, može biti različit, ima više podgrupa, međutim to nećemo da zalazimo toliko detaljno u tipove mikorize. U suštini to je odnos gljive, odnosno micelijuma i korenovog sistema neke biljke, gde i jedan i drugi organizam, znači drvo, odnosno biljka, i micelijum gljive dobijaju nešto od tog odnosa. Znači, gljiva dobija neke nutricijente koje ne bi mogle da dobije bez mikoriznog partnera, i najčešće mikorizne gljive ne mogu da rastu bez mikoriznog partnera, znači moraju da imaju drvo ili biljku sa kojoj su u vezi kako bi mogle da rastu, dok drvo, znači, takođe dobija preko korenovog sistema koji u vezi sa tom mikoriznom gljivom određene druge, znači, nutrijente. Sad, stabla, odnosno biljke koje su u nekom mikoriznom odnosu sa gljivama nisu isključivo, kako se kaže, zavisne od tih gljiva, ali dokazano je da mnogo bolje napreduju. Neki od primjera mikoriznih gljiva su vrganji, lisičare, amanite, odnosno pupavke i tako dalje. Znači, te gljive ne mogu da se uzgajaju baš zbog toga što one zahtevaju specifične uslove, odnosno specifičan odnos sa drvetom kojim je mikorizni partner, i možemo ih naći samo u divljini. Interesantno je što možemo njih uzgajati u smislu da uzgojimo micelijum, ali taj micelijum nikada neće plodonositi jer je za to potrebna ta specifična uzajamni odnos između drveta i micelijuma. I na kraju imamo parazitske vrste, to su vrste koje rastu na uštrb drugog nekog organizma, najčešće su parazitske na nekoj vrsti biljaka, na primjer imamo fitoparazite, to su najveća grupa tih parazitskih gljiva koje rastu kao sitne neke žute ili crne flekice na listovima određenih biljaka. Po nekim autorima svaka biljka, odnosno biljna vrsta, ima svog različitog fitoparazita, gljivu koja raste na njoj. Jedna od najpoznatijih fitoparazitskih gljiva je Ustilago majdis ili po novom Mycosarcoma majdis, gljiva koja raste na kukuruzu, napada klip i stablo kukuruza, odnosno stabljiku, i ispoljava se u vidu raznih deformisanih, izobličenih zrna na klipu kukuruza. Onda imamo parazitske vrste koje rastu na insektima, najpoznatiji je Cordyceps militaris koji napada čaure
odnosno lutke moljaca i raste iz njih nakon što one uginu. Onda imamo vrste koje rastu sa drugih gljiva, na primjer imamo Entolomu parasiticum i neke druge. Kada govorimo o identifikaciji vrsta, na priloženoj slici vidimo neke od karakteristika koje su potrebne da se sagledaju prilikom identifikacije i to su neke od osnovnih karakteristika koje se uvek daju u opisima određenih gljiva, odnosno vrsta u enciklopedijama, knjigama i tome slično. Sad, nisu sve ove karakteristike uvek nužno potrebne za identifikaciju određene vrste. Mi naravno treba, kada se prvi put susretnemo sa nekom vrstom, sve ovo sagledati iz početka, utvrditi šta je za tu vrstu konkretno karakteristično, koji odnos ovih karakteristika, na primjer prisustvo prstena, odsustvo volve i tako dalje, stanište livada, šuma, drvo ili šta god, kako bi mogli na osnovu toga tu neku vrstu identifikovati. Bitno je reći da nećemo uvek moći identifikovati neku vrstu, naročito ako smo početnici, čak i ljudi koji se dugo godina bave gljivama ne mogu da identifikuju sve vrste samo na osnovu morfoloških karakteristika. To je zbog toga što postoji veliki broj gljiva, odnosno vrsta koje su međusobno dosta slične na tom nekom makromorfološkom nivou, znači po spolješnom izgledu, pa je često potrebna mikroskopija. Ponekad čak ni mikroskopija nije dovoljna, pa onda se pristupa genetskoj analizi i tome slično i tek tako može da se dođe do vrste. Konkretno, kada govorimo o misaonom procesu prilikom identifikacije gljiva, moramo prvo da posmatramo tip gljive, odnosno njen oblik. Neki od osnovnih oblika gljiva su tipični pečurkasti, znači gljiva koja ima šešir i dršku, onda imamo gljive zatvorenog tipa ili gasteroidne, puharaste gljive koje su onako sferične ili nekog drugog oblika, onda imamo gljive koje su koraloidne, podsjećaju na razne neke korale, onda imamo polipore, to su najčešće neke tvrde gljive, drvenaste koje rastu na panjevima, drvetu i tome slično, čašaste, kod askomiceta ili koraste, toljagaste i tako dalje. Recimo da je naša gljiva tipična pečurkasta, znači ima šešir i dršku. Sledeća stvar koju gledamo je, znači uberemo gljivu i gledamo da vidimo da li sa donje strane ima listiće, znači lamele, ili ima pore, znači neko sunđerasto tkivo, cevčice, kako god ih nazovemo, ili ima sitne formacije u obliku iglica, odnosno bodlja. Sad, u zavisnosti od toga, znači recimo da je naša gljiva sa listićima, onda posmatramo da li su ti listići odvojeni od drške, spojeni sa drškom, silazni niz dršku i tome slično. Kada smo već kod drške, onda posmatramo znači, da li na njoj ima nekih drugih bitnih karakteristika, na primer da li ima prstena ili kortine, znači ostataka parcijalnog vela, ili je drška bez njega, onda da li ima ostataka univerzalnog vela u dnu drške, znači tog jajeta nekadašnjeg, da li postoji neka ornamentacija na dršci, znači kao što je zmijska šara ili neka krljušastost, da li ima korenastog produžetka drške, da li je drška čupava, da li je drška šuplja u sredini i tako dalje. To nam već uveliko pomaže da odredimo makar rod, ako ne i vrstu gljive koje imamo. I to je u suštini to što se tiče identifikacije gljiva na osnovu makromorfoloških karakteristika, znači oblika, boje, tipa trusišta i slično. Znači sve ono što možemo da vidimo golim okom, sve to koristimo znači, kako bi identifikovali neku vrstu. Pored toga tu je još i mikroskopija, ali to je nešto o čemu ćemo pričati neki drugi put. I još jednu stvar možemo da pomenemo, a to su otisci spora. Otisci spora generalno nisu nešto preterano od pomoći. Često, znači, ljudi, naročito u inostranim ovim gljivarskim grupama na društvenim mrežama, potenciraju da sad, uradite otisak spora, to vam je prvo što morate da uradite kada želite da identifikujete neku gljivu, ali to je, znači, pogrešno. Činjenica je da sve
pripadnice određenog roda, pa čak možda i familije, imaju otiske spora iste boje. Naprimjer, svi šampinjoni imaju isti otisak spora, sve amanite, kako se zove, svi vrganji i tome slično. Znači, to vam neće biti od koristi. Situacija kada nam otisci spora mogu biti od koristi je kad imamo neki primerak za koji sumnjamo da može pripadati dvema različitim vrstama, a za koje znamo da imaju različiti otisak spora. Naprimer, vrsta lepista nuda može da ima bledo ružičast do beo krem otisak spora, njoj slična vrsta Cortinarius violaceus koji ima čađev otisak spora, brownkast, rđast i tako dalje. I sad, ako nismo sigurni na osnovu drugih nekih morfoloških karakteristika da odredimo da li je ova ili ona vrsta, onda radimo otisak spora. Kako se radi otisak spora? Otisak spora radimo tako što uzmemo gljivu, odsečemo joj dršku do same osnove, znači tamo gde se spaja sa šeširom, stavimo je na belu ili crnu podlogu ili još bolje na nešto prozirno, tipa staklo ili neku prozirnu foliju, nakvasimo njenu gornju površinu ili stavimo, neku salveticu koja je blago nakvašena preko gljive i poklopimo je nekom teglicom ili činicom ili tome slično i to ostavimo da tako stoji tipa 12 sati, 24 sata i tako dalje. Nakon nekog vremena gljiva će otpustiti spore, naravno ako je zreo primerak koji imamo, i te spore će u masi imati određenu nijansu, odnosno boju, i to je znači taj, otisak spora. Znači, otisak spora zapravo nije ništa specijalno i nije nešto što vam može biti od velike koristi, osim, znači, kao što sam rekao, u situaciji kada imate primerak za koji sumnjate da može biti ili tamo ili ovamo, znači u nekoj, da pripada nekoj od dve vrste za koje ste sigurni da znate kakve otiske spora imate. U suštini to bi bilo to što se tiče ovog uvodnog dela. U sledećim epizodama ćemo se doticati određenih drugih tematika, određenih grupa gljiva. Neke grupe gljiva zahtevaće deljenje epizoda u više delova ili ćemo raditi neku veću epizodu, vidjet ćemo. U suštini, pratite nas, ostanite uz nas i to je to što se toga tiče. Pozdrav i dobra berba!